Hayırlı sabaalar, bizim siiredicilerimiz. Programamızı ilerlederiz. Bu payında gözäl bir konuşmak meraklı musaafirimizlän, gagauzkaylan, angısının duuması Valkaneş kasabasından, ama kendisi yaşêêr Ukrainada. Artık her hepsinnän tanınan Lüdmilaylan Kukuler-Bozacı. Lüdmila son vakıtlar aktiv erleştirer kendi sayfalarında internettä ölä meraklandıran bizi video paylarını, kimi lafları, sözleri, angılarınnan tanıdêr kendi eni yaratmalarını. Onnarın da çoyu artık kendi sesleyicilerini, siiredicilerini belli ettilär, ama taa ileridä bizdä büün tanıtım, prezentaţiya iki türküyä: "Bekleerim" hem dä "Bän gagauzka". "Bän gagauzka" sade adından bu türkü meraklandırêr, hem dä diil sade meraklandırsın, ama burada annêêrız, ani patriotluk gösteriler, kendi duuma erinä büük sevgi gösteriler, hem dä bu türkü aldı Gran-pri ödülünü Kievdä yarışmada, angısı için taa derindän hem dä ikinci yaratması için, angılar çıktılar kliplän birliktä, annadacek kendisi Lüdmila. Lüdmila, selämneerim, hayırlı sabaalar, Lüdmila. Hoş bulduk. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoşluklan sizi selämneeriz, çünkü saymadan zaametinizä, bir eni yaratma çıktıynan, nicä teklifi sizä yollandırêrız, hemen kayıl olêrsınız da gelersiniz. Kendi duuma erinizä unutmêêrsınız dönmää, hem dä kendi halkınıza deyni gözäl tanıtımları, o yaratmaları, angılarını siz çalıştırêrsınız avtor olarak, klipleri çıkarak getirersiniz bizä, Gagauziyaya. Önceliklän dä GRT yayınına saa olasınız. Siz dä saa olunuz, ani herzaman bizi teklif edersiniz. Da biz bütün ürektän geleriz sizä göstermää kendi yaratmalarımızı. Sizä deyni biz onnarı taa ilerlederiz, taa derindän, taa gözäl taraftan göstereriz. Yaradıcılıınız erindä durmêêr, hep bir ilerleer. Buna da büük kuvet çalışmayı koyêrsınız. Premyeralarlan sizi önceliklän kutlêêrım. Teşekkür ederim. Acaba nesoy zaamet koyuldu türküyä "Bän gagauzka" çıkmaa deyni? Neredän bu ideya peydalandı türkü yazmaa? O kadar seversiniz kendi halkınızı, kendi köklerinizi, kendi duumanızı, kendi milletinizi. Ne bunun temelinä koyuldu? Halizdän dä bän kendi milletimi çok severim, kendi halkımı çok severim, kendi dilimi çok severim. Gururlanêrım herzaman. Ama bu türküyü bana Galoçka Dıda studiyadan, nasıl söleyim dooru, o bana söledi: "Lüda, bendä var bir ideya, sän çok gözäl yazêrsın hem muzıka, hem lafları, ama bu kerä bän sana isteerim göstermää bir muzıka, bendä var gözäl. Da yazalım ona gagauzkayça. Nu, "Я гагауска", "Bän gagauzka". Sän gagauzça onu yazacan. Hem sän bilersin, ne koymaa, nasıl sän görersin kendi halkını, kendi insannarını. Sän koyacan oray o lafları, angılarını, ani sän görersin hem işidersin." Muzıkayı bana baaşış yazdı Galina Doykova Dıda studiyadan. Lafları yazdım bän. Aranjirovkayı da genä yazdılar Dıda studiyada. Te oldu gözäl şölä bir türkümüz bizim. Bu türkünün süjeti nesoy, ne işitirersiniz sesleyicilerä, insana, ne annadêrsınız? Burada bän annadêrım, ani bän halizdän dä gagauzka. Benim halkım çok gözäl. Benim burada duuma erim. Bän gururlanêrım, ani bän gagauzka. Ani bizim insannar yalpak, çalışkan, gözäl. İ ilerlederiz kendi kulturamızı. Bu türkü aldı Gran-pri ödülünü, ödül dä hem dä diplom, hepsi baaşışlar bizim masamızda. Şindi birazcık annadasınız bu katılmak için yarışmaya. Bän her yıl pay alêrım bu konkurslarda, halklar arasında. Bu kerä dä genä teklif ettilär pay alayım. Bendä eni türkü henüz çıktı. Adı onun "Bän gagauzka", onnar sorêrlar, çevirin onun adını. Bän söleerim: "Я гагаузка". Genä annattım onnara, ani yazêrım türküleri kendi dilimdä. Deyni, ani kendim gagauzka, da isteerim sizä büün atayım bir eni türkümü. A siz orada uje jürilärlän kendi oţenkanızı koyacanız. İ geçmedi iki afta, sora Onnar bana söleerlär, siz bilersiniz mi, ani siz oldunuz, nasıl dooru sölemää, tarayıcı bu konkursta avtorların arasında. Bän çok sevindim, hiç inanacam gelmedi. Neçin ki ani orada var çok başka halklardan da pay aldılar bu yarışmada. Ama bän çok sevindim. Çok sevindim, ani bu türkü aldı Gran-pri. Laflar için. Elbettän türkü, bütünnä türkü. Bütünnä türkü, da, bütünnä. Sizä deyni bu ödül nedir? Bän çok sevindim. Bu bana bir büük gururlanmak geler, ani bizim türkülerimiz üüsek uura çıkêr, ani işiderlär bizim türkülerimizi. Açan bän yollêêrım türkülerimi, onnar herzaman sorêrlar, birazçık var mı çevirersiniz, bilelim ne işçi. Onnara da islää geler, onnar üürenerlär bizim dilimizi, kulturamızı, işiderlär, ne işçi bu türkülär. İlerletmää bizim kulturamızı. Tanıtmaa milletimizi, bizim insanımızı. Tanıtmaa milletimizi, dooru. Angı lafları giriştirämediniz bu tekstä, halis Gagauzka için, angıları açıklêêrlar Gagauzkanın milletliini, kulturasını, insanı? Nesoy gagauzkalar onnar? Käämil, gözäl, ilerlederlär, orada var ölä laflar, ani ana dilimi ilerledim, taa küçüktän üürendim adetleri. Te burada istedim göstermää, ani gagauzkalar taa küçüktän üürenerlär kendi kulturasına, kendi adetlerinä. İ öteyä dooru da ilerlederlär kendi dilini. Gagauzka öter bizim studiyamızda. Türküyü sesledik, klipi baktık. Lüdmila, sizä deyni ne kadar önemli gagauz kulturasını, gagauz milletliini yaşatmaa kendi yaradıcılıınızda? Pek önemli, çok önemli. Bän küçüktän duudum gagauz aylesindä. Küçüktän dä kendi kendimä söledim, ani kendi halkımı, kendi dilimi büüdükçä, küçüktän dä düşünürdüm yazmaa bän türkü, şiirlär, ama pek olmurdu. A sora ileri dooru çekettim açan yazmaa şiirlär, türkülär, fıkralar. Buna deyni dedim, ani bununnan bän götürürseydim bu zanaatı, ilerledecäm kendi kulturamı. Herbir taraftan gösterecäm gözelliini dä onun, islääliini dä. Bu türküdä bän gagauzka kapladınız hem lafı bucam, sevgi topraanıza gösterdiniz, sevgi adetlerä, el işlerinä, gösterdiniz gagauzkaların süretlerini, millet giimlerinnän. Analarımızı bir sürettä gösterdiniz, andınız. Hem dä o kadar hoduluklan gerçektän bu türküleri, lafları sölärkän çalêrsınız, ani bu patriotluk sizin içinizdä duyulêr. Patriotluk mutlaka başka türkülerinizdä var. Kim çalıştı bu klipi çıkarmaa? Saa olsun DD studiya, Galina Doykova hem Yuriy Dmitriyev. Klipi çıkardı, çıkarmadılar, yaptılar programadan, ii programadan. Galoçka deer, bän çalışacam yapmaa onu senin laflarına görä, herbir resim göstersin, ne sän laflarlan istedin göstermää, maanasını. Aha, bu klipin montajı yaptı Galina Doykova hem Yuriy Dmitriyev DD studiyadan. Var nicä söleyim, ani gözledärkän sizin yaradıcılıınızı, muzıka biraz diişiklik. Soyda bu türküdä bakınca önceki yaratmalarınıza, bu sizä deyni bir enilik oldu. Da. Bütündän sevdiniz mi, nicä türkü çıktı kendi klipinnän? Çok sevdim, çok sevdim. Ne insan söleer, kim sesledi? Söledilär, ani bu türkü en gözäl bendä. Benim öbür türküleri beenmediniz mi, ne? Öbürleri dä deer çok gözäl, ama bu san stili içinä girer bu türkü. Angı sţenalara taa çıktınız bu türküylän? Osa da soţsetilerdä erleştirärkän, insannarın sayısı, kim siiretti, kim sesledi onu? Söläbilirsiniz. Taa çok insannar soţsetilerdä siirederlär. İzmailda bän diil çoktan çaldım. Gagauziyada bän herzaman, açan beni teklif ederlär, kendi yaratmalarımı göstererim. Bu türküylän dä çıktım birkaç erä. Lüdmila, taa bir türkünüz "Aradım". O başka bir tematikaya hem ayırılêr gagauzkadan. Orada ölä bir, deyecez, daalmış, kopmuş bir sevda için. Bu türkü için, onun süjeti ne soy, sölediinän? Burada sölener, ani insan çok severdi kendi eşini. Ama onun eşi götürdü kendisini biraz diil gözäl. Da o sevinmää görä gitti onun ardından, istedi onu aramaa, bulmaa, ama bitki bitkiyä, ölä sölener türküdä, ani bulamadı onu. Aradım, aradım, ama bulamadım. Açan türkücü çalêr bir eni türküyü, biraz da halis tema diişilärsä, ayırılanarsa başka türkülerindän, herkez başlêêr neçinsä düşünmää. Bu türkücü bu türküyü çalarkana, acaba kendi yaşamasından bu örnää getirdi, osa da bu bir toplam süret oldu mu sizin türkünüzdä? Toplam süret oldu. Hertürlü temada var türkülerim, deyim yapayım bir dä biraz diişiklik olsun. Diişiklik olsun, dooru, dooru. Avtorluk kimin? Laflar, muzıka benim. DD studiyada yaptı aranjirovkayı bana. Bän onnarlan işleerim 10 yıl. Bu türküyä dä çıktı klip. Bu türküyä dä çıktı klip. Öncelikle bir eşik sölärsiniz, çekimnär neredä oldular? Çekimnär oldu Turţiyada, Stambulda. Orada var bizim kafadarlarımız. Onnar herzaman söleerlär: "Lüdmila, sän istämeersin bizä bir konţert vermää Türkiyedä?" Deerim, konţert için bän düşünecäm. Ama var nasıl çıkaralım bir gözäl klip sizdä Stambulda. Te onnar teklif ettilär beni, bän gittim, musaafirlik ettim kızçaazımda, kızım işleer Turţiyada. Onnarlan bilä barabar yaptık te bu gözäl bir klipi. Şindi biz bu klipi mutlaka siiredecez, türküyü sesleyecez. Nesoy bir tanıtım işini yapacınız ona? Nicä meraklandıracanız bizim siiredicileri, ki bu türküyü seslesinnär? Herzaman sevsinnär biri-birlerini, atılmasınnar biri-birindän, korusunnar o sevgiyi, angısı ani var, da gelmesin ölä sıra, ani arasınnar biri-birini da sora pişman olsunnar. Sevsinnär herzaman biri-birini. Siirettik, Lüdmila, saa olasınız, taa bir türkü için gagauz dilindä. Acaba kaç vakıt aldı çıkarmaa bir klipi? Toplam ölä topladıynan, vakıdı harcamış. Bir ay, bir ay sürttü, bir ay. İlin diil. Diil ilin, diil ilin. Lokaţiyaları bulmaa, kahramannarı bulmaa, artistleri, aktörları, giimneri düşünmää, süjeti kurmaa hem dä toplam bir ay aldı. Bu iki türkü dä, onnar ikisi dä avtorluk. Bizä deyni dä meraklı. Sizä nicä, taa ilin yazmaa lafları mı, osa da türküyü mü çalmaa? Bana ölä dä, bölä dä kolay. Nicä lafları yazêrım, nicä muzıkayı, kimärkän olêr ölä, yollêêrlar bana lafları, bän yazêrım oraya muzıkayı. Bän var nasıl bir gündä yazayım bir türküyü. Bilmeerim, nasıl bana veriler Allahtan. Allahtan, halis Allahtan. Te var nasıl yazsın, bana lääzım pek hızlı vakıtta yapmaa. Bän... İslää klip taa çıkarılmaa. Nu, kliplärlän taa ilin, nasıl taa zor. Taa zor, taa zor. Nedän? Türkü benim elimdä. A bunu lääzım bulmaa insannarı, toplamaa, hepsini hazırlamaa. Dooru söleersin, kliplärlän zor işlemää. Çıkarırkasına klipi denizdä, orasını çok sevdim. Sora restoranda çıkardık, genä çok gözäl lokaţiyalar vardı. Aktörlar kim kliptaydılar? Aktörlar Çocak Kemal. Biz aradık, aradık çok, istedik bulmaa, ama bizä lääzımdı taa çocuk artist tarafından da göstersin kendisini. Utanêrlar, çoyu utanardı. Bän istämeerim, bän yapamayacam, olmayacek. A bu çocaa Lüdoçka teklif etti, biz oturduk, lafettik, o dedi, hadi deneyelim, beki dä olacek. Oldu, kayıl oldu çocuk, oldu, çok gözäl oldu da. Süjeti kim sizä teklif etti? Lüdoçka kızım benim. O Turţiyada işleer, o kendisi yazdı hepsini. Dooruttu da, studiyadan Galoçka yardım etti. Bän kendiliimdän koydum, nasıl bän gördüm. Toplanma oldu. Nasıl sizä klip oldu? Sizin bakışınıza görä. Çok beendim, çok gözäl. Süjet var, çeketmesi var, sonu da var. Sonu da var da, çok gözäl. Başrolda da sizsiniz. Dooru, dooru. Bölä rollerä zor mu girmää? Çünkü onnarı lääzım oynamaa. Türküyü çalarkana türkücü içindän geçer, lääzım duysun bu türküyü, ki etiştirsin dä insana deyni emoţiyalarını. Ama burada lääzım yaşamaa bu rolü. Olabildi mi? Vardı zor erleri mi? Vardı çok dublleri mi? Kimi erleri yaptınız? Bekim diildiniz alışık. Vardı zor erleri. Birkaç kerä dä yaptık, bir kerä dä olmadı, bir dä dubl. Ama çalıştık, oldu. Çıktı meydana gözäl bizim bir klipimiz. Eni türküyü ne kadar önemli kaliteli kliplän çıkarmaa? Ne isteerim bän laflarlan yazmaa, onu kliplän var nasıl bir kino gibi göstermää da insan siiredärkesinä görsün, bu süjeti siiredärkesinä görsün halizdän, ne bän isteerim insannara göstermää. Kendi repertuarınızda artık yakın kaç türkü var, avtorluk yaratmalarınız? Angılarını, ani bän kendim çalarım, o kendim. Siz çalêrsınız, bekim var başkalarında türküleri, sizin avtorluk türküleriniz. 38. 38. O zaman bir konţertä tamam hazırsınız. Tamam, da. Gözäl bir teklif. İleridä nesoy yaradıcılık plannarınız var? Bir şeylän taa işleersiniz mi, yazêrsınız mı, düşünersiniz mi çıkarmaa? İsteerim vermää solnıy konţertimi, kendi konţertimi. Şindi tezlää olacek. Neredä? Ama brakêrım onu bir sürpriz gibi. Şindi gidecez, annaşacez. Olursa da hepsi islää. Gagauziyada. Gagauziyada. A, ne gözäl. Kendi duuma erimdä. Erinizdä. Da, dooru. Bu yıl konţertiniz mi olacek? Bu yıl, da, ilk. İlk. O zaman ümit ederim, bir teklif olacek bizim dä yayınımızdan. Da. Allah yardımcı olsun da ne koydunuz neetinizä, aslıya çıksın. Çünkü en büük bu hazırlık. Dooru. Sora bir kıpımda hepsicii geçer sţenada. Duygular da sora sondan geler, ama komandanız var mı, kim yardımcı olacek bu konţerti vermää? Var, sponsorlar da var. Sora bän hepsini annadacam taa derindän. Şindi bir sürpriz gibi. Hazırlanêrız, söleyecäm ölä. Ne var ne sölärsiniz o insannara, kim artık sever, tanıştı sizin yaradıcılıınızlan, kim bekim şindi sizi kendisinä deyni enidän açtı? Bu insannara ne söleyeceniz? Saa olsunnar, ani onnar var, ani siirederlär herzaman benim yaratmalarımı. Çok komentariyalar kablederim, çoyunu hiç bilmeerim. Ama çok sevinerim, ani onnar benimnän bilä. Saa olsunnar, saalık hepsinä, bütün dünnedä usluluk. Öteyä dooru sanêrım, ani sevindirecäm sizi taa kendi eni yaratmalarımnan. Lüdmila, saa olasınız. Taa bir sıra sizi kutlêêrız iki eni avtorluk yaratmanızlan. Saa olun. Onnarın kliplerin çıkarmasınnan, mutlaka bu ödüllän, angısını kazanmışsınız, Gran-pri, bu en büük ödül halklararası uurunda yarışmada. Bu sizin son bir arayışınız, ama bitki olmasın. Hem mutlaka koyduu neetinizä bu yaradıcılık avşamınızı, konţertinizi vermää kendi duumaa erinizdä sevindirdi beni gerçektän. Bilmeerim, insannarı da, sanêrım, ani bekleerlär. Sizä ne kadar çok ilham gelsin, ne kadar çok yanınızda kollegalarınız bulunsun, insannar, kim tutturaceklar sizi, yardımcı olaceklar. İi saatta, ii yola hem dä koyduu neetinizä işleriniz aslıya çıksınnar. Saa olunuz, saa olunuz. Lüdmila Bozacı, Gagauziya, Ukraina türkücüsü, bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında. Biz tanıtım yaptık iki eni türküyä, avtorluk Lüdmilanın türkülerinä, angıları çıktılar kliplarlan bir erdä, "Aradım" hem dä "Bän gagauzkam".